Sveicu visus šajā jaukajā svētku dienā. Всех приветствуем в этот радостный праздничный день. Novēlu visiem svētības Желаем всем благословения šajā gada nogalē. в окончании этого года. Mēs varam pieminēt Dievu vadību, Dievu žēlastību, Мы можем вспоминать Божье водительство и Его милость, viņa apsardzību un nākotnes cerību. охрану и надежду на будущее. Šodien piedāvāju tēmu pateicība par Kristus miesā nākšanu, par viņa upuri un nākotnes cerību. И сегодня предлагается тема «Благодарность за пришествие Христа в теле, Его смерть и надежду на будущее». Bet pirms atveram Dievu vārdu, pielūgsim. И вначале помолимся. Mīļais debes Tēvs, pateicos par visām svētībām, ko Tu esi izlējis par šo zemi. Дорогой Отец Небесный, благодарим за все благословения, которые Ты изливаешь на эту землю. Pateicos par Tavu vārdu. Благодарим за Слово Твое. Un lūdzos dāvinā gudrību no augšienes ikvienam, kas to dzird, И просим, дай мудрости свыше каждому, кто слушает это Слово. un dāvinā savu garu vadību, Дай водительство Духа Твоего. palīdz mums to saprast, И дай нам понимание слов Твоих. īstenot dzīvē Также реализовать их в жизни нашей. un līdzdalīt citiem šo cerības vēsti. И делиться с окружающими этой вестью надежды. Jēzus vārdā. Во имя Иисуса. Amen. Аминь. Psalms 50, 23. pants, gliktūkumā 24. pants ir tāds, kas pateicību upurē, tas mani tur godā, un tas ir tas ceļš, kā es tam rādīšu Dieva pestīšanu. Псалом 49, 23 написано: «Кто приносит в жертву хвалу, тот чтит меня, и кто наблюдает за путем своим, тому явлю я спасение Божие». Jā, tātad šis teksts vēsta, ka pateicība Dievam ir glābšanas un pestīšanas ceļš. И этот текст говорит нам о том, что путем спасения является благодарность Богу. Un galvenā pateicība ir par Kristus upuri, И главная наша благодарность – это за жертву Христа, caur ko visiem cilvēkiem, kas to vēlās, через которую каждому человеку, который это пожелает, ir iespēja atgriezties Tēva mājās, есть возможность вернуться в дом Отца, atjaunotās zemē. на обновленную землю. Tā kā, ja kādam ir drūms noskaņojums, И если у кого-то удрученное состояние, tad ir iespēja pat sastādīt sarakstu есть возможность составить список par lietām, ko mēs esam saņēmuši. о том, что мы уже получили. Un ja pat ir jācieš zaudējumi, И если у нас есть переживания о каких-то потерях, mēs varam domāt, ka varēja būt tie zaudējumi vēl lielāki un arī par to pateikties. мы можем поразмыслить над тем, что потери могли быть еще больше, и благодарить Бога за Его охрану. Tad vajadzētu attīstīt šo pozitīvo virzienu. И нужно развивать позитивное направление мышления. Un tas varētu iedarboties labāk nekā aptiekas zāles. И это может помочь и действовать лучше, чем аптечные лекарства. Zalamana pamācībā 17. nodaļā 22. pantā ir šādi vārdi. Притчи 17:22. Priecīga sirds dziedina vainas, bet sagraus gars izkaltē kaulus. Веселое сердце благотворно, как врачевство, а унылый дух сушит кости. Varētu teikt, ka šim tekstam ir divas puses. У этого текста есть две стороны. Arī tādā nozīmē divas puses, Также и в том значении две стороны, ka tas nav pašmērķis šis prieks šajā dzīvē. что радость не является самоцелью для нашей жизни. Jo, ja tas ir pašmērķis, Потому что если бы это была самоцель, tad Sātans to izmanto kā viltīgais ienaidnieks, lai pieviltu cilvēkus, то сатана, он как хитрый обманщик, использовал бы это для обольщения людей, lai uzķertu savas makšķeres ar dažādiem priekiem, чтобы подловить в свою ловушку, используя радости, kas noved atkarībās un nelaimē. которые могут привести человека к зависимости и несчастьям.
Bet vajadzētu priecāties par kaut ko vairāk, Но нам необходимо радоваться о чем-то большем. jo ir arī Bībelē tāds jēdziens, ka Mūzes atteicās baudīt īslaicīgo grēka laimi. И в Библии есть описано такое понятие, что Моисей отказался вкушать вот эти вот временное земное наслаждение. Un viņš gribēja labāk ļaunumu ciest kopā ar Dievu tautu. И готов был больше страдать с народом Божьим. Un tāpat kā Ebreju 11. nodaļā minētie ticības varoņi, И те, которые упомянуты в Евреям 11 главе, герои веры, šajā svešniecības dzīves ceļojumā varētu skatīties uz vispožāko nākotni, путешествуя, скажем, в этой земле, странствование, они смотрели на это яркое будущее. un ieiet mūžīgā apsolītā zemē. И могли войти в вечную обещанную землю. Un šādā veidā mums vajadzētu priecāties ar svētu prieku, kas ir pārāks par šīs pasaules labumiem. И таким образом нам нужно научиться радоваться вот этим святой радостью, которая превосходит эти земные. Filipiešiem 4. nodaļas 4. pantā. Филиппийцам 4:4. Priecājieties, kungā, vienmēr es saku vēlreiz, priecājieties. Радуйтесь всегда в Господе. И еще говорю, радуйтесь. Prieku var vairot daudzas lietas. Радость может умножить разные вещи. Mīlestības līdzdalīšana citiem, Делиться своей любовью с другими, dāvanu došana citiem. дарить подарки. Prieks ir appusējis gan devējiem, gan saņēmējiem. И радуются обе стороны, и тот, кто берет, и тот, кто дает. Un tie, kas ir saņēmuši un nodarbojušies, tie vēlās dot tālāk atkal dāvanas, tie kultivēt mīlestības atmosfēru un svētības sabiedrībā. И те, кто получают какие-то дары, они могут дальше делиться своей любовью и умножать в обществе вот эту атмосферу любви. Un no kurienes tad tā ideja ir par dāvanām? И откуда вообще идет идея о подарках? No kurienes tad nāk visas dāvanas? Откуда же вообще исходят все подарки? Šajā dumpīgā pasaulē, kas ir sacēlusies pret Dievu, На этой мятежной земле, которая восстала против Бога, nāk šīs nepelnītās dāvanas. No kurienes? откуда приходят же сюда эти незаслуженные подарки? Jākab 1:17. Иакова 1:17. Ik viena laba dāvana un ik viens pilnīgs dāvinājums nāk lejā no augšienes, no gaismas tēva. Всякое даяние доброе и всякий дар совершенный не сходят свыше от Отца Света. Un kas tad ir vislielākā dāvana, ko mēs saņemam no Dieva? И что же является наивысшим даром, который мы получаем от Бога? Varat lasīt Romiešiem 6:23. Об этом написано Римлянам 6:23. Tad nu grēka alga ir nāve, bet Dieva dāvana ir mūžīga dzīvība Kristu Jēzu mūsu kungā. Ибо возмездие за грех – смерть, а дар Божий – жизнь вечная во Христе Иисусе, Господе нашим. Katrā laikā ir sava patiesība, В каждое время есть истина для этого времени. un tagad decembra beigās tā kristīgā pasaule bieži lasa to tekstu Lūkas 2, 10-11 pants. И сейчас в конце декабря весь мир часто читает вот этот текст, который записан Лука 2, 10-11. Tad eņģelis ganiem sacīja, nebīstaties, jo redzi, es jums pasludinu lielu prieku, kas visiem ļaudīm notiek. И сказал им ангел: не бойтесь, я возвещаю вам великую радость, которая будет всем людям. Jo jums šodien pestītājs dzimis Dāvida pilsētā, kas ir Kristus, tas kungs. Ибо ныне родился вам в городе Давидовом Спаситель, который есть Христос Господь. Tātad daudz kristiešu mēdz šo tekstu lasīt Ziemassvētkos, Многие христиане читают на Рождество этот текст. kaut arī Bībelē tieši tādi svētki nav norādīti. И хотя в Библии именно такой праздник не указан, 25. decembrī tika svinēta paganiskā pasaulē Tamūza dzimšanas diena saistībā ar ziemas saulgriežiem. и 25 декабря в языческом мире праздновался день рождения Фомуза, который был
привязан к зимнему солнцестоянию. Bībeles pētnieki un zinātnieki visi ir visumā vienprātīgi, Исследователи Библии единодушны в том, ka Kristus ir dzimis agrāk, apmēram septembrī vai oktobrī. что Христос родился раньше осенью, то есть примерно сентябрь-октябрь. Bet, lai kādā datumā tas arī nebūtu, šis Bībeles teksts nemaina šīs patiesības svarīgo nozīmi. Но какого бы числа Иисус не родился, это не меняет значение вот этого события, которое описано в библейском тексте. Tas ir tikai pirmais posms pestīšanas plānā, Это первый, скажем так, шаг в плане спасения, ko var attēlot ar glābšanas tiltu. который можно назвать как мост спасения. Bet interesanti vēl ir, ka tad piepildījās šie apsolījumi par Mesiju tādā veidā. И таким образом исполнились обещания, относящиеся к Мессии. Un dievības persona Kristus ir apzīmēts Bībelē ar daudziem vārdiem. И божественная личность Мессия обозначена в Библии разными именами. Ir pravietojumi par Mesiju, par gaidāmo Mesiju vecā derībā, un to sauc par mesijāniskiem pravietojumiem. И в Ветхом Завете есть пророчества, относящиеся к Мессии, которые называются мессианскими пророчествами. Un varētu lasīt, piemēram, 9. nodaļas 6. pantu, dažos tulkojumos 5. pants tas ir, jo viens bērns mums ir dzimis, dēls mums ir dots, valdība ir uz viņa kamiešiem, viņa vārds ir brīnums, padoma devējs, varenais Dievs, mūžīgais tēvs un miera lielskungs. Исайя 9:6 написано: «Ибо младенец родился нам, сын дан нам, владычество на раменах его, и нарекут имя ему чудный, советник, Бог крепкий, Отец вечности». Tātad, kas tad Betlēmē piedzima mazais bērniņš? Итак, кто же родился в Вифлееме? Младенец ли? Vai šajos daudzajos vārdos nosauktais, kas arī ir mūžīgais tēvs un miera valdnieks un varenais Dievs? Или тот, кто назван в этом тексте этими именами: Отец вечности, чудный советник, князь мира? Jā, vēl varētu tādu interesantu tekstu pieminēt 1. Jāņa 4. nodaļas 1. un 2. pantu. Еще есть такой интересный текст, 1 Иоанна, 4 глава, 1-2 стих. Mīļie, neticiet katram garam, bet pārbaudiet garus, vai viņi ir no Dieva, jo daudzi viltus pravieši ir izgājuši pasaulē. Возлюбленные, не всякому духу верьте, но испытывайте духов, от Бога ли они, потому что много лжепророков появилось в мире. No tā atzīstiet Dieva garu. Ik viens gars, kas apliecina, ka Jēzus Kristus ir nācis miesā, ir no Dieva. Духа Божия узнавайте так. Всякий дух, который исповедует Иисуса Христа, пришедшего во плоти, есть от Бога. Tātad šis ir viens no Bībelē minētiem pārbaudes kritērijiem. Это один из критериев, который указан нам в Библии для проверки. Lai pārbaudītu, vai dažādu mācītāju un praviešu sludinātā mācība atbilst vienotai Bībeles patiesībai. Чтобы проверить учение многих проповедников, соответствует ли оно библейской истине, единому библейскому принципу. Tad jautājums, kā mēs saprotam šīs pārbaudes vārdus, ka Kristus ir miesā nācis? И как мы понимаем этот библейский текст о Христе, то, что Он пришел во плоти? Vai tas nozīmē, ka viņš ir nācis tikai kā mazs bērniņš? Значит ли это только то, что Он пришел как младенец? Skaists piedzīvojums. Красивое переживание, событие, Vienreiz gadā to varam pieminēt, которое упоминают люди раз в год. paklausīties jaukas dziesmas Слушать приятные песни un turpināt savu grēcīgo dzīvesveidu pa vecam. и продолжать свой греховный образ жизни по-старому. Interesanti, ka šo tekstu analizējot grieķu valodā, Интересно, что, проверяя в греческом оригинале этот текст, tas teksts liecina par to, ka Kristus bija un pastāvēja jau pirms tam,
pirms viņš nāca Betlemē miesā. И этот текст поясняет то, что Христос был и существовал до того, как родился в виде младенца. Arī vairāk citi Bībeles teksti apliecina, ka Kristus bija Dievs jau pirms miesā nākšanas. И также многие другие тексты говорят о том, что Иисус был Богом до того, как Он воплотился в тело человека. To apliecina gan vecās derības teksti, gan lasītais Iezajas grāmatas teksts. И это подтверждают многие тексты Ветхого Завета, также тексты Исаии пророка. To apliecina arī Jāņa evaņģēlija 1. nodaļa. И об этом это подтверждает также 1 глава Евангелия от Иоанна. Papildus Iezajas grāmatā minētajiem Kristus vārdiem. В дополнение к тем словам о Христе, которые записаны в книге пророка Исаии, Šajā Jāņa 1. nodaļā viņš ir apzīmēts kā vārds. и в 1 главе Иоанна Иисус обозначен титулом «Слово». Tad grieķu vārds ir logos. Греческий звучит «логос». Un vārdam logos ir plašāka nozīme, ka tikai vārds, ko mēs tā varam dzirdēt, varam uzrakstīt, varam redzēt, varam sataustīt braila rakstā. Слово «логос» есть намного более широкое понятие, чем просто слово, которое мы можем написать, прочитать, видеть, услышать или в текстах Брайля потрогать. Būtībā vārds ir, šis logos ir jēdziens un doma. На самом деле «логос» обозначает также понятие или мысль. Un šo jēdzienu un domu var pārnest jau minētos veidos. И это понятие или мысль можно использовать как и в тех методах, которые мы уже упоминали, видах. Bet vispilnīgākā veidā to pārnest šo Dieva domu var Dievības personu Jēzus Kristus, kas ir pieņēmusi cilvēku miesu. В полной степени эту божественную мысль или замысел как раз-таки был перенесен через Сына Божьего в тело человеческое. Kādreiz cilvēkiem ir grūti sazināties ar kaķiem, ar skudrām. И человеку трудно иметь какое-то взаимоотношение с кошками или муравьями, Katram ir sava doma. потому что у каждого свое мышление. Bet kā cilvēks varētu skudrām līdzdalīt savu domu? И как человек мог бы передать муравьям свою идею? Tad ir doma, ka cilvēkam vajadzētu palikt pa skudru, un tad viņš varētu skudrai līdzdalīt cilvēku domas. Есть такая версия, что человек тогда должен был бы воплотиться в муравья, и тогда он мог бы передать свою человеческую мысль им. Varētu teikt, līdzīgi doma ir ietverta Jāņa evaņģēlija 1. nodaļā, tur varam paspēt nolasīt 1. un 14. pantu. И подобная мысль выражена в Евангелии от Иоанна, 8 главе. Читаю. Šeit. Četri. Iesākumā bija vārds, un vārds bija pie Dieva, un vārds bija Dievs. В начале было Слово, и Слово было у Бога, и Слово было Бог. 14. pants. Un vārds tapa miesa un mājoja mūsu vidū, un mēs skatījām viņa godību, tādu godību, kā tēva vienpiedzimušā dēla, pilnu žēlastības un patiesības. 14 стих. «И Слово стало плотью, и обитало с нами, полное благодати и истины, и мы видели славу Его, славу, как единородного от Отца». Tātad no sava iepriekšējā bezgala pārākā statusa Dievs nāca uz šo zemi cilvēku miesā. Из своего первоначального, бесконечно превосходящего статуса человек, то есть Христос воплотился в тело человека. Tātad atzīt to, ka Jēzus Kristus bija dievības persona jau pirms tam. И, следовательно, признать, что Христос был божественной личностью еще до того, nozīmē atzīt Kristus miesā nākšanu. это и обозначает признать явление Христа во плоти. Cilvēki savā saprašanā un darbībā ir ierobežoti. Люди ограничены в своем понимании и деятельности. Tāpēc mums ir grūti saprast tādus jēdzienus kā bezgalība, Поэтому нам трудно понять такие
понятие, например, как бесконечность. Un ir grūti saprast bezgalā pārāko Dievu un viņa bezgalā pārāko mīlestību. И поэтому нам также трудно понять бесконечного Создателя и также его бесконечную любовь. Bet ir noticis brīnums. Но произошло чудо. Tātad papildus Dieva statusam Jēzus Kristus ir nācis cilvēka miesā un pieņēmis savā vienā personā arī otru cilvēka dabu un būtību. В дополнение к своему божественному статусу Сын Божий принял еще и человеческую природу. Arī Jēzus Kristus savā darbībā uz zemes to atkārtojis ir nevienu reizi. И Христос, будучи на земле в своем служении, указывал на это многократно. Tad Jāņa 8:25. Tad tie sacīja viņam, kas tu tāds esi? Jēzus viņiem sacīja, es esmu no iesākuma, kā jau esmu jums teicis. Иоанна 8:25 написано: «Тогда сказали же ему, кто же ты?» Иисус сказал им: «От начала сущий, как и говорю вам». Vēl varētu lasīt Jāņa 8:58. Jēzus atbildēja viņiem, patiesi, patiesi, es jums saku, pirms Abrahams tapa, esmu es. Иоанна 8:58. Иисус сказал им: «Истинно, истинно говорю вам, прежде нежели был Авраам, я есть». Tātad viņš bija pirms Abrahama, pirms Marijas. Он был прежде Авраама и прежде Марии. Varētu teikt vēl tālāk, ko nozīmē grieķu gramatika saistībā ar šo 1. Jāņa 4. nodaļas 2. pantu par Kristus miesā nākšanu. Также можно рассмотреть значение греческой грамматики, относящейся к тексту 1 Иоанна 4:2. Jā, to mēs lasījām. Tātad tas, ka viņš nāca miesā, tas nenozīmē, ka viņš nāca tikai atstāja to Dievu godību uz laiku un miesu pieņēma tikai uz laiku un to vēlāk atstās. Это не значит, что Сын Божий как бы оставил свою божественную природу на время взял человеческую природу. Tad viņš saglabā vienā personā divas dabas, to mums ir grūti aptvert. Но это значит, что Божий Сын одновременно сохранил две вот эти природы, которые нам даже трудно понять. Viņš debesīs kļūst par cilvēku pārstāvi, cilvēka dabā. И в небесах он стал представителем человека в человеческом теле. Un vienlaicīgi viņš ir arī Dievs, dievības persona. И одновременно он является божественной личностью. Pagāniskās reliģijās un mitoloģijās cilvēki izdomā visādus alku dievus, visādas radītas lietas. И в языческой мифологии придуманы разные какие-то божества. Un viņu izdomātie dievi ir gan dabas parādības, gan sieviešu, gan vīriešu dzimtas dievi. И придуманные вот эти вот мифологические языческие божества являются и в виде сил природы или в виде мужских или женских образов. Un viens no senākiem tādiem kultiem ir dievmātes vai dievietes mātes kults. И один из древних языческих культов является культ почитания матери-богини. Tikai ļoti jocīgi izskatās, ka tumšajos viduslaikos dievmātes pielūdzēja likus sārtiem tos, kas pielūdz dieviet māti. И кажется несовместимым и нелогичным то, что в средние века на кострах сжигали тех, которые почитали Матерь Божью. Jā, vēl rodās jautājums. Ja Marija tiek pielūgta dievmāte, Если Мария, вызывает вопрос, что если Мария почитается как Матерь Божья, un pat tiek pielūgta, tad ir jautājums, vai vārda pilnā nozīmē Mariju var saukt par Dieva māti. и возникает вопрос, можно ли в полном смысле слова Марию назвать матерью Иисуса? Bet lieta ir tāda, ka būtībā šī miesā nākšana, ko tagad kristīgā pasaule nesen atzīmēja, ir tikai viens posms no lielā glābšanas vai pestīšanas plāna, ko var ilustrēt kā glābšanas tiltu. И то, что сейчас христианский мир празднует вот это рождение Иисуса, является всего лишь одним из
этапов вот этого моста спасения. Jā, tad uz ekrāna ir redzams tas tilts. И мы видим изображен этот мост, Tur ir 7 posmi. который имеет 7 этапов. Tātad pēc grēkā nākšanas cilvēki nonākuši sātana varā. После грехопадения люди оказались во власти сатаны. Sākās grūtību un ciešana skola. И началась школа трудностей и страданий. Sākās ciešana un nāve. Страдания и смерть постигли человека. Dāvids raksta, ka staigā nāves ēnas ielējā, taču ļaunuma nebīstās. И Давид в своем псалме писал, что если я и пойду долиной смертной тени, не убоюсь зла. Tātad šeit ir šī cerība. Tas glābšanas tilts būtībā piepilda to cerību, kas jau ēdenē tika izteikta. И в этом проявляется надежда, которая еще в Эдеме была высказана павшим людям. Nu, starp citu arī, ja mēs lasām, ir tāda grāmata Centēva un pravieši, tur 363. lapusē rakstīts, ka Ādams un Ieva jau pie radīšanas zināja, kas ir Dieva bauslība. И в книге «Патриархи и пророки» написано, что Адам и Ева уже при сотворении знали заповеди Божьи. Un šis likums bija ierakstīts viņu sirdīs. И этот закон был записан в их сердцах. Un kad cilvēks pārkāpumu dēļ krita, bauslību neizmainīja, bet tika izveidota dziedinoša iekārta, lai tos vestu atpakaļ pie paklausības Dievam. И после их грехопадения этот закон не был изменен, но была придумана система, которая могла бы вернуть их. Tad tika apsolīts pestītājs, ieviest upuru sistēma, norādot nākotnē uz Kristus nāvi kā liela grēka upuri. Было дано обещание относения Спасителя, и жертвоприношения указывали на смерть Христа, как на великую жертву за грех. Jā, nu tas būtu tagad piepildījies pirmais posms. Kristus ir nācis miesā, piepildās tas apsolījums par sievas sēklu, tātad, kas samīst čūskai, lielam viltniekam, sātanam galvu. И таким образом исполнился первый этап вот этого вот плана спасения, обещанное семя жены, которое раздавит голову змея. Nu, kas ir nākošais posms? И что же является следующим этапом в этом плане? Bezgrēcīga dzīve. Безгрешная жизнь. Ko tas nozīmē? Каково понимание этого термина? Šajā dumpīgā pasaulē, šajā satraukotā elementu masā tika iemests jauns elements – skaidrība. И в этот мир возмущенный и хаотичный помещено новый элемент. Ko Jēzus darīja bērnībā? Что делал Иисус в детстве? Nācarēts citi bērni tur darīja palaidnības, И другие дети, живущие в Назарете, aicināja līdzi, хулиганили и приглашали его с собой. bet ko Jēzus darīja? И что же делал Иисус? Starp citu, Jēzus dzīvo ģimenē, kur Jāzepam tātad bija, viņš bija atraitnis, cik saprotams, viņam jau bija vairāk bērni. И мы знаем, что Иисус жил в семье с Иосифом, у которого были уже дети от первой. Un tie Jēzus Первого nesaprata. И они не понимали Христа, Kāpēc Jēzus citādi uzvedās? потому что Иисус вел себя по-другому. Agri no rītiem viņš devās pilsētas pakalnos, И ранним утром он шел на холмы городские un ar lūkšanām lasīja un pētīja svētos rakstus. и молился, изучал Священное Писание. Un 12 gadu vecumā viņš bija rakstu izpratnē daudz gudrāks par augstiem priestariem un rakstu mācītājiem Jeruzalemē. И уже в 12 лет он превосходил в понимании Священного Писания законников и книжников. Kad tiem bija grūti atbildēt uz Jēzus jautājumiem par rakstiem un par Mesiju. И так что даже им было trudно отвечать на вопросы, которые задавал Иисус, относящиеся к Мессии. Tātad bezgrēcīga dzīve, otrais posms, Jēzus izturēja arī kārdināšanas tuksnesī, kad vēlns viņu kārdināja.
Второй этап – это безгрешная жизнь, которую преодолел Иисус, несмотря на то, что сатана искушал его, в том числе и в пустыне. Un tālāk viņa kalpošana pēc kristībām, И дальнейшее служение его после крещения. un kur noved šī mācība. И куда ведет это учение. Mēsī ir viņu vidū, Мессия находится посреди них. daži to pieņēma, Кто-то принимает его, un kā Jāņa evaņģēlijā turpat teikts pirmā nodaļā, gaisma spīd tumsībā, bet tumsība viņu nepieņēma. и, как написано в Иоанна 1 главе, свет светит истинный, но тьма его не приняла. Bet tiem, kas viņu uzņēma, tiem viņš deva varu kļūt par Dieva bērniem. Но тем, которые приняли его, он дал власть быть детьми Божьими. Beidzot, sātanisks skaudības zīti, galvenie jūdu vadītāji, netaisnā veidā panāca Jēzus krusta nāvi. И вожди религиозные иудейские из зависти достигли того, что Христос был распят. Būtībā Jēzus jau varēja nomirt Ģetzemanē, И на самом деле Иисус мог даже умереть в Гефсиманском саду, jo tur viņš lūkšanā cīnījās ar Dievu. потому что там была очень тяжелая борьба, и он молился. Viņš redzēja, kā pasaules liktenis svārstās svaru kausos, И он видел, что судьба человечества находится как бы на двух чашах весов. ja viņš atteiksies dzert šo rūgto kausu, Если он откажется испить эту горькую чашу, ja viņš atteiksies uzņemties grēka sodu par tiem, kas gribētu izglābties, если он откажется принять на себя, взять на себя осуждение за грех, за тех, кто хочет быть спасен, tad šai pasaulē būtu jāiet bojā. то этот мир погибнет. Un tāpēc viņš izšķīrās dzert šo rūgto kausu, И потому Иисус сделал выбор испить эту горькую чашу, lai glābtu šo pasauli. чтобы спасти этот мир. Un par to mēs varam būt viņam pateicīgi, ka viņš guva šo uzvaru Golgātā. И за это мы можем быть очень благодарны Ему за то, что Он одержал на Голгофе эту победу. Ja līdz šim cilvēki ticēja žēlastības derībai ticībā, ka tā nākotnē būs caur Kristus upuri, И если ветхозаветные люди имели надежду и через веру в то, что оно исполнится, они жили, uz to norādīja visu dzīvnieku upuri, и на это указывали жертвоприношения, uz to norādīja svētnīcas kalpošana, и также служение во святилище указывало на это. uz to norādīja priesteru kalpošana svētnīcā. Служение священника во святилище указывало на это. Nu, tagad tas ir piepildīts. И вот теперь оно совершилось. Varētu teikt, ja Sātans strīdējās ar Dievu par Mūzes miesām, И написано, что сатана спорил о теле Моисея с Богом, Kristus upuris vēl nebija pienests, потому что на тот момент жертва Христа еще не была совершена. un Sātans varēja pateikt, ka Mūzes ir grēkojis, un viņš tiek nelikumīgi modināts augšā atjaunotai dzīvē. И сатана мог предъявлять претензии о том, что Моисей согрешил и незаконно воскрешать его для вечной жизни. Bet nevajag ielikt Dievu savā šaurās izpratnes rāmjos. Но не надо вставлять Бога в узкое понимание нашего мышления. Tātad, ja toreiz tas bija notikums ticībā, nākotnes notikumiem, Если в тот период, то это было событие, которое происходило через веру, tad pēc Kristus nāves parāds par grēku bija samaksāts, но тогда уже после того, как Христос умер, долг за грех был уплачен. un viņam bija juridiskas tiesības glābt cilvēkus. И Господь имел юридическое обоснование спасать человека. Juristiem ir tāds teiciens de iure, Есть такой юридический термин «de jure», tātad tas ir likumīgs tagad. то есть оно уже имеет законную силу. Par šo tiltu mēs varētu mācīties daudzas lietas, И этот мост, конечно, может дать нам много чему учиться, jo tas apraksta, varētu teikt, tā ilustratīvi pestīšanas plānu. потому что он иллюстрирует многие вот эти этапы плана спасения, Nu, kas ir nākošais posms pēc krusta nāves? что является
Следующим этапом после крестной смерти tā ir augšām celšanās. это воскресение. Un par šo augšām celšanos 1. korintiešiem 15. nodaļas 14. pantā ir rakstīts, И о воскресении написано 1 Коринфянам 15:14. un ja Kristus nav augšām cēlies, tad mūsu sludināšana ir veltīga, un jūsu ticība arī ir veltīga. А если Христос не воскрес, то и проповедь наша тщетна, тщетна, и вера наша. Šos tiltus var pārfrāzēt arī uz nākošiem posmiem tiltam. И эти слова можно также перенести и к следующим участкам этого моста. Ja tas tilts netiktu pabeigts un netiks pabeigts, Если бы этот мост не был бы закончен до конца, tad nebūtu jēga to sākt būvēt. не было бы вообще смысла начинать его строить. Laicīgā dzīvē ir tāda piedzīvojuma arī tepat Rīgā sāk būvēt salu tiltu. И также в нашей земной жизни есть примеры о том, что начинают строить какие-то мосты. Dienvidu tiltu, es atvainojos, domāju, dienvidu tiltu, beigās tas iznāca daudz dārgāk. Южный мост, который в результате оказался гораздо дороже. Un problēmas, kur dabūt līdzekļus, ekonomiskās krīzes. И во времена экономического кризиса вставал вопрос, где взять столько денег. Nu, tagad arī ir līdzīgi ar to Rail Baltica, to lielo dzelzceļa līniju, arī ir šaubas, vai pietiks līdzekļi. И сейчас мы знаем, что со строительством этой новой скоростной магистрали Rail Baltica возникли очень большие финансовые проблемы, где взять столько денег. Daži pārmet un ņirgājās, ka kāpēc to tilta posmu pirmo tur Daugavā pa milzīgu naudu vajadzēja iebūvēt. И многие сейчас с иронией как бы критикуют и говорят, зачем нужно было строить вот этот самый дорогой участок, который идет от центра Риги до в сторону аэропорта. To daži ar izsmieklu sauc par tādu pāli Daugavā, par putnu barotavu. И которая сейчас с насмешкой называют какой-то кормушкой для птиц. Nu, kā tur izdosies ar tiem laicīgiem tiltiem, to laiks rādīs. Ну, как будет дело идти с этими земными мостами, мы увидим. Bet tā padomājam loģiski. Ja līdz šim viss gadsimta gaitā un gadu tūkstošu gaitā ir precīzi piepildījies, kā Bībeles pravietojumi to vēsta, Но можем логически поразмыслить, что если то, что было в пророчествах предсказано, оно все в точности исполнилось. piemēram, Dāniela 9. nodaļā ļoti precīzi jau 5 gadsimts pirms tam pateica par Mesijas Kristus nākšanu, par viņu nāvi. Например, пророк Даниил в 9 главе все точно описал время рождения Христа. Nu, tāpat mēs varam ticēt, ka ja Kristus ir atdevis dārgāko, būdams dievības persona, atdevis savu dzīvību, И мы можем задуматься над тем, что Христос отдал самое дорогое, что у него было, свою жизнь. tad tā ir garantija, Это является гарантией, ka šis tilts tiks pabeigts. что этот мост будет построен до конца. Un vajag loģiski padomāt, И задумываясь логически, kas mums šodien ir svarīgākais. что для нас сегодня является наиглавнейшим. Pieminēt pagātnes notikumus, tikai palikt pie tā Jēzus miesā nākšanas Betlemē, Вспоминать прошедшее событие и зациклиться только на этом событии в Вифлееме рождении. vai pavasarī, kā kristīgā pasaule piemin Kristus augšām celšanos, Или весной, к примеру, как весь христианский мир вспоминает Пасху. Tātad katram šim notikumam pasaules vēsturē bija svarīgākā tā laika patiesība. И в каждого этого события, которое описано в Библии, на тот момент была важная истина. Un kāda ir šodien svarīgākā patiesība priekš mums ir katra personīga un visai pasaulē kopumā. И какая же истина сейчас актуальна для нас лично и для всего этого мира? Pirms to gribu pieminēt vēl tādas interesantas lietas, ka ir Bībelē minēta tāda jēdziena kā antikrists un antikristi. И еще можно добавить о том, что в Библии есть такие понятия, как антихрист. Tātad ir tilts un ir arī kaut kāds cits tilta cēlājs un cits tilts. О том, что есть истинный мост, а есть
строители какого-то ложного моста. Tad par to otru tiltu mazliet vēlāk parunāsim. И об этом ложном мосте можно коснуться позже. Varam nolasīt 1. Jāņa 2. nodaļas 22. pantu, kas ir melis, ja ne tas, kas noliedz, ka Kristus ir, ka Jēzus ir Kristus, tas ir antikrists, kas noliedz tēvu un dēlu. 1 Иоанна 2:22 написано: «Кто лжец, если не тот, кто отвергает, что Иисус есть Христос? Это антихрист, отвергающий Отца и Сына». Un 2. Jāņa grāmatā 7. pantā ir šādi vārdi. Jo daudzi maldinātāji ir izgājuši pasaulē, kas neapliecina miesā nākušu Jēzu Kristu, tas ir maldinātājs un antikrists. «Ибо многие обольстители вошли в мир, не исповедующие Иисуса Христа, пришедшего во плоти. Такой человек есть обольститель и антихрист». Kāpēc to visu piemin? К чему это мы все вспоминаем? Ir rakstīts, ka neviens cits vārds nav dots zem debesīm, caur ko mums būtu dota mūžīga pestīšana. Написано, что нет другого имени под небом, данного людям, которым надлежало бы нам спастись. Tas ir Dievs cilvēks Jēzus Kristus. Это божественная личность Иисус Христос, который в теле человеческом. Un vārds antikrists grieķu valodā tam ir divas nozīmes. Слово в греческом языке антихрист имеет два значения. Tad mēs parasti sakām pret Kristus, Что оно как бы звучит как против Христа, bet viņš arī nostājās Kristus vietā. но он также может и занимать вместо Христа. Līdzīgi kā Lucifers gribēja ieņemt Dievu vietu, gribēja ieņemt Kristus vietu. Наподобие тому, как Люцифер хотел занять место Сына Божьего. Nav jau nekā jauna šajā pasaulē, И в этом мире нет ничего нового. šajā cīņā starp Kristu un Sātānu. И также в борьбе между Христом и сатаной. Vai jūs zināt tādu apzīmējumu Pontifex Maximus? И знаете ли вы такой титул, как Pontifex Pontifex Maximus. Maximus? Jā, Maximus, jā, vienā. Ko tas nozīmē? И каково его значение? Tad Pons ir tilts un Facēra ir tilts cēlājs. Понт обозначает мост, и Фацер означает строитель. Jā. Viegli atcerēties. Agrāk bija tāds pontona tilts pēc kara pāri Daugavai. И после войны через Даугаву шел понтонный мост. Tātad Pons ir tilts И понт значит на греческом un латыни. Facēra ir cēlājs. И Фацер строитель, то есть строитель моста. Maximus ir lielākais. Tātad lielākais tilts cēlājs. И Максимус значит великий строитель моста. Kurš tad ir lielākais tilts cēlājs? Šeit ir redzams. И кто же является на самом деле великим строителем моста? Dievs cilvēks Jēzus Kristus. Божественный Сын в человеческой природе Иисус Христос. Ja paskatāmies vēsturē un papētam jautājumu par Pontifex Maximus, И если мы будем изучать вопрос исторический о Понтификсе Максимусе, tad tas bija galvenais pagānu virspriesteris, pagānu visietekmīgākais stāvoklis pagānu priesteru vidū. это был главная наивысшая должность священника в языческих религий. No sākuma tas skaitījās reliģisks amats, И вначале это была религиозная должность, un pēc tam tas tika politizēts. и затем постепенно он политизировался, стал, скажем так, земным. Un imperātora Augustus laikā tas jau tika iekļauts impērijas pārvaldes, varētu teikt, kategorijā. И уже во времена императора Августа эта должность уже стала, скажем так, государственной. Būtībā jau kaut kas līdzīgs bija gan senajā Ēģiptē, gan Bābelē, И что-то подобное происходило также в Древнем Египте, в Вавилоне, kur valdnieks sauc par dieviem. где правители имели титул богов. Un joprojām šis uzraksts ir redzams Romā imperātora Augusta statujā, kā virspriester Pontifex Maximus tērpā. И до сих пор эта надпись находится на статуе императора Августа, то есть он Понтификс Максимус на его одежде. Un vēlāk šo
Tad, kad viduslaika baznīca ieguva varu, šo titulu sāka piedēvēt pāvestam. И затем, когда католическая церковь в Средневековье обрела власть, этот титул также присвоил Папа Римский. Tad liekot uzskatīt pāvestu kā kaut ko līdzīgu augstam priesterim Jēzum Kristum. И таким образом он как бы ассоциирует себя с первосвященником Иисусом Христом. Un ir šīs gan pontifeks maximus, gan pontifeks summus, abi šie apzīmējumi nozīmē vienu un to pašu. И эти титулы, которые обозначают одно и то же, Pontifex Un Maximus. viņi joprojām ir redzami Romas bazilikā, Vatikānā. И эти Все надписи uzraksti. также присутствуют на базилике Святого Петра в Ватикане. Dažiem no mums te ir draudzes, ir bijis izdevība 3 reizes būt Romā un to redzēt. И в Риме мы можем видеть эти надписи. Tad, kas būtībā ir svarīgākā patiesība šodien? И какая же истина является наиболее важной в наше время? Tātad pēdējie posmi pēc Kristus augšām celšanās, tātad debes braukšana, То есть последние этапы после воскрешения Иисуса Христа, то есть Его вознесение. viņš tur kalpo kā augstais priesteris, И Он совершает служение как главный un первосвященник. ko viņš tur dara, И что же Он там un делает? kas tur notiek. И что происходит в небесном святилище? Tātad, ja mēs uzskatām, ka sajiešanas telts tuksnesī, jeb tūkstneša svētnīca vecās derības laikā, И то святилище, которое было в Ветхом Завете, где совершалось служение, galvenā darbība notika vienreiz gadā. и главное действие происходило раз в год. Tātad visu gadu tur tika sanāsts svētnīcā grēki, simboliskā veidā ar upuriem, ar upuru asinīm. И символически грехи целый год вносились в это святилище через кровь. Un vienreiz gadā bija lielā izmeklēšanas, jeb tiesas diena, Jom Kipur grieķu valodā, ebreju valodā. И раз в год происходило служение Йом-Кипур, которое было днем очищения. Un tagad svarīgākā patiesība ir kāda mūsdienās, И какая же является главная истина для нашего времени? ka Jēzus Kristus, īstais augstais priesteris, ir iegājis debesu svētnīcu visvētākā vietā. То, что Иисус Христос, главный первосвященник, вошел во святое святых небесного святилища. Un tur notiek izmeklēšanas tiesa par ikvienu cilvēku, kas ir apliecinājis ticību Kristum, sākot no Ādama dienām. И там происходит следственный суд каждого верующего человека, начиная от Адама. Un tagad svarīgākā patiesība šodien, mūsdienu svarīgākā patiesība ir nevis tie pagātnes notikumi, kas ir ļoti svarīgi, И bet события прошлого, хотя они являются очень важными, но для нашего времени какая истина является самой важной? debesu grāmatās ir pierakstīta visi mūsu domas, vārdi un darbi, И в небесных книгах записаны все наши слова, дела и мысли. un ir jau svarīgākais jautājums, vai tie grēki ir piedot, vai mēs esam salīdzinājušies ar Dievu. И возникает один важный вопрос: прощены ли нам наши грехи и примирены ли мы с Богом? Ja tie ir piedoti, tie tiek izzēsti no debesu grāmatām, tiek izzēsti. Если эти грехи уже прощены, то они вычеркнуты из небесных книг. Bet, ja nav izzēsti, ja tie grēki tur paliek, Но если же эти грехи не вычеркнуты и остаются в этих книгах, tad cilvēku vārdi tiek izzēsti no dzīvības grāmatas. то тогда имя человека становится вычеркнутым из книги жизни. Tātad pirms Kristus nākšanas visu cilvēku likteņi jau būs sašķiroti. И таким образом, перед пришествием Христа судьбы людей уже будут распределены. Jo Kristum nākot jau būs par vēlu kaut ko mainīt, būs pārbaudas laiks beidzies. И когда Христос придет, уже поздно будет что-то менять, время испытания уже закончено. Tāpēc Zalamana mācītāja 12. nodaļas 13. 14. pantā varam lasīt. Потому Екклесиаст 12, 13, 14 написано: Visas mācības galavārds ir bīsties Dievu un tur viņa baušas, jo tas pienākās visiem cilvēkiem. «Выслушаем сущность всего.
бойся Бога и заповеди Его соблюдай, потому что в этом все для человека. Jo Dievs ir katru darbu vedījis tiesā, kas ir apslēpts, vai tas labs vai ļauns. Ибо всякое дело Бог приведет на суд, и все тайное, хорошо ли оно или худо. Tātad šis teksts vēsta, ka Dieva baušļi ir doti ne tikai jūdiem, bet visiem cilvēkiem. И этот текст говорит о том, что заповеди Божьи даны не только для евреев, но всем людям. Un tiesas dienā tie būs izšķirošais etalons, kas ir labs un ļauns. И в день суда они будут критерием, определяющим, что хорошо, а что плохо. Tad, kad Kristus nāks, tad būs divas ļaužu grupas, kā viņš raksta. И как Иисус говорил, что когда Он придет, будут две категории людей. Matejas 7. nodaļas, 22. un 23. pantā un tālāk, ka Kristus brīdina, ka daudz sacīs tādā dienā, kungs, vai mēs tavā vārdā neesam nākošas lietas sludinājuši, vai mēs tavā vārdā neesam vēlnus izzinuši, vai mēs tavā vārdā neesam daudz varenas darbus darījuši, un tad es tiem ik skaidri sacīšu, es jūs nekad neesmu pazīnis, ejiet nost no manis jūs nelikumību darītāji. И Матфея 7 глава 22-23 написано, что тогда многие придут и спросят, не твоим ли именем мы бесов изгоняли, пророчествовали и многие чудеса творили. Но Иисус скажет вам, тогда объявлю им, никогда не знал вас, отойдите от меня, делающие беззаконие. Jā, kaut arī ir latviešu tulkojumos dažos ietulkots ļaundarītājs, krievu tulkojumā, angļu tulkojumos un citur ir pareizi kā nelikumīgi darītāji, tas ir anomijā. Nomus grieķi ir likums un anomijā ir pretēji nostāšanās šim likumam. И, то есть, во многих переводах, в оригинальных, стоит слово аномия, которое обозначает не делающее зло, а именно делающее противозаконное. Beigās jāsaka, visām runām, visiem kariem un grūtībām un kariem pienāk reiz gals. И, как известно, что всем дискуссиям и войнам когда-то приходит конец. Beidzās abi pasaules kari. Закончились две мировых войны. Beidzās 7 gadu karš. Закончилась 7-летняя война. Beidzās 30 gadu karš. Закончилась 30-летняя война. Beidzās 100 gadu karš. И 100-летняя война была, которая закончилась. Un varam ticēt, ka beigsies arī tie kari, kas mūsdienās notiek pasaulē. И мы можем верить, что те войны, которые сейчас происходят в мире, также окончатся. Un beigsies arī lielā cīņa starp Kristu un Sātanu. И окончено будет также великое противостояние между Христом и сатаной. Un piepildīsies pēdējais posms, Kristus otrā nākšana. И исполнится последний этап этого моста, это пришествие Иисуса Христа. Kristum ticīgie izglābtie, kas paliks dzīvības grāmatā, tiks uzņemti šajā godības valstībā. И те верующие, которые верили в Христа, будут взяты во славу небесную. Starp citu, te bija ar tādu uzrakstu par žēlastības valstību. Tad pagaidām mēs dzīvojam žēlastības valstībā, ir Ebrejiem 4.6 minēts žēlastības tronis, lai pieejam ar drošību pie žēlastības troņa. И в данный период мы живем во время милости, как написано в послании евреям, приходите к престолу благодати без страха и сомнения. Kas tas ir žēlastības tronis? Чем же является этот престол благодати? Tas jau vecā derībā tika ainots ar ilustrācijās, kā virs derības šķirs visvētākā priekšmet bija žēlastības vāks, jeb žēlastības tronis, ko... И в Ветхом Завете мы знаем, что во святилище над ковчегом, где находится закон, была крышка, которая называлась престол милости. Ebreju valodā to sauc par kapores. Kapores ebreju valodā, jā. Да, на еврейском капорес. Un tas simbolizē Kristus žēlastību. И он символизирует ту милость, которую является Христос. Un ja mēs pareizi iesim pa šo tiltu, И если мы будем правильно двигаться по этому мосту, starp citu ir arī cita ilustrācija tilts pār nāves straumi. и есть еще другая иллюстрация над потоком губительным мост. Un šeit gar malām, tajā ilustrācijā gar malām ir tās margas uzzīmētas kā Dieva 10 baušļi. И ограждением по краям этого моста являются
заповеди Божьи. Tas ir tas paklausības un svētību ceļš. Это путь послушания и благословения. Bet ja kāds šajā svinīgajā izmeklēšanas tiesas laikā И если кто-то в это торжественное время исследования, следствия, sadomā pārkāpt Dieva paušas, если он начнет нарушать Божьи законы, tad viņš iekritīs tajā straumē, ja gadījumā arī tādā stāvoklī paliks. Tātad nāves straumē. то может упасть в эту губительный поток. Tātad esam šodien aicināti domāt un pateikties par šo glābšanas iespēju Jēzu Kristu. И мы можем сегодня быть призваны размышлять и быть благодарными за этот Божий план спасения. Un aicināti, kad viņa balsi dzirdam, neapcietināt savu sirdi, И мы имеем приглашение к тому, что когда мы услышим голос Его, не ожесточить своего сердца. visi šie notikumi virzīsies uz priekšu un nebūs apturami. Эти события не остановятся, но они двигаются вперед. Mēs nevaram apturēt Kristus otro nākšanu, Никто не может остановить пришествие Христа. tikai jautājums, kurā pusē mēs būsim. И вопрос только в том, на какой стороне мы окажемся. Un to izšķir tas, kurā pusē mēs šodien esam lielajā cīņā starp Kristu un Sātānu. И это определяет то, какую сторону мы занимаем сегодня в великой борьбе между Христом и сатаной. Atklāsmes 21:7 teikts, kas uzvar, tas iemantos visas lietas, un es būšu viņu Dievs, un viņš būs mans dēls. Откровение 21:7 написано: «Побеждающий наследует все, и буду ему Богом, и он будет мне сыном». Tad mums ir daudz iemeslu, par ko pateikties. И у нас есть очень много причин, за что мы можем быть благодарны. Varam pateikties par Kristus upuri Можем быть благодарны за жертву un par Христа nākotnes cerību, и надежду, данную нам в будущем. un par daudzām lietām mēs varam slavēt un pateikties Dievu. И очень много, за что мы можем благодарить и славить Бога. Lai Dievs mūs uz to svētī. И пусть Господь благословит нас на это. Amen.